Amagqwirha kaKhongolose. Zinkowane kumzobaleka amasiko, izixhobo zokubulala umzuntsundu nokudodobalisa amasiko. Amakhwenkwe amadala ala abaleka isiko. Amaxhegwazana angakwazi uzibamba, ichamele emini impepho yoqhumisela isiko. Silele nje bona bapheka ukufa bajikeleze eziko. Ngamagqwirha afundileyo ngasoze wathonga etsiba. Zimpuku alume vuthela xa isiba. Ngabantwana abakhule bengaqeqeshekanga, bahlalela uqhwaya imfazwe eziko. Iimbombozi ezingenasiciko, iimbizi ezindala ezadukelwa ziziciko. Izandla kubo zilijaja ligazi, bayintsusa yesikolo songoyika igazi. Izinja ezithethelelwayo kodwa imilomo izela igazi. Nangoku andiyazi bahleleleni bengafi, bacinga sizophila njani singatyi. Okanye ikhona imfazwe ezayo besiqoba nje bafuna singabi namandla singali. Asikuko nokuba kwaziwa uba kukho abantu abalala bengatyanga. Kutshisa ukutya kodwa kukho abantu abalala izisu zizicaba. Urhulumente wethu akanaxesha laloo nto, kaloku ababo bantwana bakwazi ulala bengatyanga. Siphethwe ngamaxhego namaxhegwazana nemikhuba engacacanga. Badala ngoku kodwa babuyela kulaa mikhuba bayiphosa bengabantwana. Ziinkunzi zezinja ezinomgada zinasizi ziluma nabantwana. Ziingcambu zamagqwirha abanini behlathi lasegwadana. Izinto ezilandelwa zizithunzela zemiphefumlo ezayibulala zingayinakanga. Uba niyafuna nindithuke nindibambe kwanele ngoku andimkhathalalanga. Ramaphosa, why are you killing South Africans with hunger? Is it you or there's someone making decisions behind you, I wonder? How long are you going to get away with these cases of murder? You may have not carried a gun or a knife, but from where I come from, you are officially a murder. Ndinexhuku nje ndiyaqaqanjelwa, imbongi nguDinileMinyanya.